E kore te iwi Māori e whanake ki te kore rātou e whai tūāpapa rangahau. Koirā te kōrero a Tā Mason Durie ki te karere i te rā nei. I te kōrero ia mō te rōpū rangahau o Ngā Pae o te Māramatanga, he rōpū rangahau kāore e whai pūtea i te kāwanatanga a tērā tau. I hui ngā ihumanea Māori i te rā nei ki te wānanga i te ara whakamua mō Ngā Pae, i waenganui i a rātou a Peata Melbourne. Ko te pae te wāhi e tika ana mō te whiu kōrero. Koirā tonu tāna mātana mātauranga mai nā tōpito o te motu i te rangi nei i raro i te maru o Waipapa Marae. Kaua mō tātou e noho whakatātā ki ērā atu pūtea. Me noho pū, pūmau tonu mō ake tonu atu. Kia kaua tēnei āhuatanga e pā mai anō ki a tātou a tērā tau, a tahi tau, a tahi tau. Ko tā rātou, he pēhea te ahu whakamua i ngā mahi rangahau a ngāi Māori mēnā ka kore he pūtea. Māori development will not proceed unless it's got a strong research base. Ehara mā tauiwi e kōrero mahia tēnei mahi, engari mā tātou, te iwi Māori i kī, ko tēnei te mahi mō tātou, koianei ngā, ngā raruraru, pēhea te huarahi hei tikati, haka tiketike o ēnei mea. I te tīmatanga o tēnei marama i ohorere rātou o Nā Pae o te Māramatanga i te pānui e kore te Royal Society e hoki atu ki te tirohia ā rātou mahi. Nō rātou hoki te mana tohu pūtea. Nā konā kua pupū ake te hiahia o ēnei mātanga te whiriwhiri whakaaro mō te ahu whakamua. What we're looking at today is how can mātauranga Māori still contribute to research that is relevant to the future. Te maha hoki o ngā hua i puta mai i tēnei rangahau, kāhore au e hakapono ana Kua, kua kī mai te Royal Society, kua mutu tēnei pūtea. He tino momo matenga mō, mō tātou. Nā, tā te mea, kia mōhio ai tātou me pēwhea rā te, te tirotiro haere, te, te whakahaere tō rātou ake, tō tātou ake mahi rangahau. Koinā te mea nui ki ahau. Inā te pātai, ki te kore e whai oranga anō a Nā Pae o te Māramatanga, mā tēhea waka wēnei kaupapa rangahau e kawe? The need doesn't change. The need for good research remains. The difference now is that the next 10 years or 20 years ahead of us will be quite different from the 10 years we've just emerged from. E kore wēnei mātanga mō te takoto noa. Te āhua nei ka whawhai tonu rātou mō āke tonu atu. Peata Melbourne, Te Karere.